Кэбээйи улууһугар сылаһынан хааччыйар Заречный филиал өрөмүөн үлэтин хаһааҥҥытааҕар да эрдэ түмүктээн кыстыкка 100% бэлэмнээх киирдэ. Балаҕан ыйын ахсыс күнүгэр диэри филиал 22 хочуолунайа барыта оттулунна. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Заречный филиала быйыл сайын Кэбээйи улууһугар 4,5 мөлүйүөн суумаҕа өрөмүөн үлэтин ыытта. Сүрүн үлэ-хамнас Кэбээйи киин котельнайыгар Чагдаҕа Арыылаахха ититэр ситимнэри уларытыыга барда. Хас котельнай аайы ис-тас бытархай үлэ кэмигэр силигин ситтэ. Сотору кэминэн Кэбээйигэ хаһаайыстыбаннай ньыманан тутуллубут гараж үлэҕэ киириэхтээх. Оттук сезонугар филиал үрдүнэн 176 киһи үлэлиир. Барыта 89 объекка сылаас бэрилиннэ. Саҥа офиснай дьиэлэннибит, иккиһинэн бэйэбит бастакы күүспүтүнэн, филиал бэйэтин күүһүнэн бастакы улахан котельнай тыайаҕа тутан үлэҕэ киллэрбитэ. Уонна бу билигин ити гаражпытын бу күннэргэ үлэҕэ киллэрээри иһиллэбит. Заречнай филиал аҕыйах сыллааҕыта мөлтөх суоллаах улуустар ахсааннары хапсан, сылын аайы Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата государственнай унитарнай тэрилтэ өйөбүлүнэн өрөмүөн материалын эрдэ аҕалтарар. Быйыл да филиал кэлэр сыллааҕы өрөмүөн программатыгар ылсан үлэлэһэн эрэр. Кыстык саҕана тэрилтэлэр да, чааһынай да дьон өттүттэн мунньуллубут иэһи-күүһү төлөһүү боппуруоһа сытыытык турар. Ханна да буоларын курдук чааһынай дьоннортон хачыны хомуйууга ыарахаттар бааллар, окунан билигин уже отуннубут, онон биһи үлэһиттэрбит билигин уже ыаллары кэриэһэллэн үлэни уже саҕалаан эрэллэр. Заречнай филиал үлэһиттэрэ оттук сезонугар этэҥҥэ үктэнэн, быйылгы кыстык сылаастык, сымнаҕастык, саахала суох аастар ханнык диэн үлэ-хамнаска туруннулар. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.